bugto, makilol. Mga kaidol, utod. Pwede punggol. Pero gani, imong tinudaan. Taiwan mo lang kuwaon na ton. Yan idol, kapang huli idol baki. Hadlok na sa kadul to. Uy. Batak dol. Zero dol. Zero tol. Tama na doy, zero na doy. Tama na yan. Inuman na. Yan ang persirman ko idol oh. Fisherman. Hindi mabuhat idol. Grabe, sobrang bigat. Ito ba?